Karbi Anglong Rong Asar Amei atum pen kevangji Jangmi achiklo niphai phli pen pho mate nini apharman ningkan esek ameipi kepadoponji aphan pura There niphai krephli arni methang asai hem along pherangke amei kangnipon. Pherangke amei along KARAA bidisar Augustine Kramsa pen lamthe kepaklangpon ke kevangji Jangmi achiklo niphai phli pen niphai pho nini apharman Nagaland adui ahoi Nahorlangso along ningkan esek ameipi conference kepadoponji aphan pura rong asar kedo-an aphan laso arni nangkachetongdunpetji aphan kachiningri padopon. Lapen labangso amei kepachunponji aphan pura tirikam lapen sanchom amei parjapponsi kaprek kaprek asanchom amei chepekponsi mesen pen kepachunji aphan chesik chedangponlo. Lapu Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan KARAA asong atum pinpor alo pajirdamsi pinpor alo along kejongdun ke Sarkari Gaonbura atum pen NOC pajirlongle, ladak ke rong asar atum ansi NOC alo pajirdun longchot nangji pu pen danglok kaprek kaprek kenangsot aputhak jongdunlo. Lapen labangso amei ahut Karbi arecho anparta Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang alanglitum aphansi chophaponji pusi KARAA bidisar Augustine Kramsa pen pachinipon. Non nelitum la amei kebi adim abangke dak Nagaland border lo, Nahorlangso ahavar si itum amei bipon-ikji. Lapen ako isi alam abang, itum kedamtang 13 arni CEM aphan isi, CEM sir aphan isi memorandum kepidamdun nelitum. Alamthe ke lahelo, nelitum council pen ta, mate government pen ta nelitum aphan nangpuipon. Longle pherang, hem ritche, rong asar, mate village headman atum helo ahem pu pusi chipu. Bonta nelitum kachipu ke chipubomlo, anta nelitum aphan government pen notification mate lam long pakka ke pu ajoine si nelitum kedamtang non la 13/3/2025, nelitum la memorandum pidam. Laso kepi ateng pensi CEM sir abang la nangchechakdunlo. Non abangke rong rup long, longle pherang lahai kelang nangji abangke rong asar atum mate village headman atumsi lang nangpo si alangli ta nangchechakdunlo. Lapen neli kepudam atum abangke lalo, ladak ketok ta dolo, mo nanglitum aphan nangpipo. Je sorkari gaonbura puke lake rat atum ta chinilo, sorkari gaonbura atum abangke arong ave. Non neli rong bosta, neli rong amekar aphan neli sorkari gaonbura paman. Pe formal rong throksi nerkep pen pachingrumsi sorkari gaonbura ke ketoidundun. Anta non abangke ladak abang pilo, sorkari gaonbura atum abangsi arong amonit kali ne kalang ne halaso Kramsa arong, Tokbi arong, Ingleng arong, Mabe arong, Ingti arong, lason chini pinpin pen NOC kepidun thap kepidun pin do, lapen lasonsi gondogol vangpon, non Nagaland border monchot kali, Nagaon district, Hojai district, lasonsi Meghalaya district, lason ahoi ahoi along ta sorkari gaonbura atum kechokche ajoine si pini chebhongsai lasonsi nelitum thekdamlo. Lapen haladak abangke Karbi Anglong rong asar atum mate village headman atum kachinidunde atum dopik. Laso aphuthaksi nelitum CEM sir aphan mate council aphan nelitum lo pidamlo, laso atengsi council mate CEM sir nangkechaklo, alanglitum klempo ma klemdet pen non laso chiklo angbong nelitum aphan notification nangpipo lapen alo nangpalepo pusi nelitum aphan alangli nangchechakdunlo. Lasi nelitum pen abang ta alangliphan choro ke ne. Lasi alangliphan choropiklo. News report, Karbi Anglong Live.